Hello, gagayyem! Kumustakayo manen? Pakaragsakan ti gayyemyo ti makipagkadua manen kadakayo ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Naimbag nga orasyo amin. Kapadasan ni Kabsat Lenny, saan a pudno a nagan ti intay idrama ita, ngem sakbayna, nabara pay a kablaaw kada Jessa Bolos dita Europe, ni Jovenal Booking dita Cavite, ken ni Lolita Maganay dita Hong Kong. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Lenny, "Dear Manang Bianang, adda natalged a trabahok ket ti asawak aggamgammulo iti daga. Gapu ta siak ti adda trabahona, anderek la unay ti asawak ket nawayaak a mangaramid iti kaykayatko. Ta no tubngarennak ti asawak, isidirko a dagus ti kaawan ti natalged a trabahona. Ket gapu ta nasingpet ti asawak, agulimek lattan no kasdiay a pagsasawak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Lenny, intayon a. Ayanmon ngay? Ha? Ay sus, addan dagidiay kakaduak. Ay, awan, mabiit laeng. Agpulbosak laengen. Ay, Ramon, mapanakon a. Ket baka marabiianak manen. Isu nga hanak nga ur-urayan nga mangan. Mangankanto lattan nga siksik, ania? Papananyo manen aya, Lenny, baket? Adda ngarud dar-ayanmi nga kasar. Kasar ti gayyem ti gayyemmi. Ni, dika man agbarbartek idiayen a. Kitaem bassit, baket. Hanak man nga lapdan iti kayatko nga aramiden, Ramon. Laglagipem nga siak ti agsusueldo. Siak ti provider iti dato nga balay. Ay, Lenny. Siak ti professional, isu nga siak ti adda trabahona. Dayta met la agmulmula ti ar-aramidem. Awan met regular nga kitam ita. Pasarayem a bankrupt pay no dadduma. Ala, husto ngaruden. Saan a ti la isidsidirmo, baket. Mapanka lattan iti kayatmo a papanan. Naimbag man ta pinalubosannaka ni lakaymo, Diana? Saan, ngem naglibasak. Nagnaak idiay ridaw ti kusinami. Aya! Ket kasanon ngay no sumangpet kadi? Sigurado nga ungtannaka. Makaammo ditan a. Nairuamak metten a maung-ungtan. Ti napateg, kumpletotayo nga agbabarkada. Awan ti absent. Masdaawak met ngamin kaniam. Ta apay nga haanmo nga anderen diay asawam? No siak a ket anderko ni lakayko. Haan nga mabalin nga naturturay ngem siak a, ta siak ti provider idiay balaymi. Ket naimbag la kenka a, ta adda pagkaritmo a trabahom. Siak ngay, mangnamnamaak lattan iti sueldo ni lakayko. Ay, narigat nga talaga no awan trabaho ti babai. Naimbag ngarud ta adda trabahok. Ay, no kontra-kontraannak diay asawak, sinaak, ha? Hanak a mabuteng ta adda permanente nga trabahok. Naimbag kenka a, ta napintas ti trabahom. Ay na, nakaap-apalka ngarud, Lenny. Saan a kas kadakami a mangnamnamakami lattan kadagiti asawami. No aglako-lakoak met, awan met ti kita. Nagbassit, isu a makapasadut. Sige, rugiantayo ngaruden ti aghappy-happy. Iruaryon diay ginatangtayo nga inumentayo. Nagbayagka metten nga mangilukat iti ridaw, Ramon. Ay, pasensiakan. Narnekanak ngamin itayen. Parbangon met ngaminen, Lenny. Alas 12 iti parbangon. Ala, sumrekkan. Ay, uray sumangpetak iti alas 3 wenno alas 4 iti parbangon. Awan bibiangmo, ta awan karbengam nga agreklamo. No sika ti agtrabtrabaho, ti agsusueldo, sige, ungtannak. Ngem haan met ngarud, siak met ti agsusueldo. Ala, agsukatka ngaruden, ta maturogtan. Meh, labarannak pay a, ta kayatko ti maturog nga presko ti pammagina. Ay, sige, labarannak tapno makasukatakon, Ramon. Nay, bigbigat agsuysuyaabka, Ramon. Ay, kasano? Napuyatak, nanang. Saanak a nakaturturog manipud simmangpet ni Lenny idi parbangon. Sumanao met ngamin a nabartek. Ania? Nabartek manen? Wen, nanang. Kanayonenna met ngaruden ti agbartek. Basta nagkukuyogda nga gagayyem, namnamaem lattan a nabartek no sumangpet. Apay ngay a kasdiay diay asawam, anakko? Awan sa met panagbalbaliwnan. Bagbagaam ngamin a, anawaem. Liklikligak payen ti mangbagbaga kenkuana, nanang. Ta no irubbuatko a bagbagaan, sidirennak. Awan kano karbengak a manglapped iti kayatna nga aramiden, ta isu kano ti agsusueldo. Ania? Nagrigat gayam ti makatumpong iti adda trabahona a babai, nanang. Ta tila maisidsidirda. Depende met dayta a iti babai. Saan nga amin ket kasta. Saan met a kasta diay asawa ti kasinsinmo a maestra. Awan trabaho diay kasinsinmo, ngem nakasingsingpet met latta kenkuana. Ay, mababainak pay ketdi no dadduma, nanang. Ta kasla awan serserbik idiay balaymi. Isu a diak agtagtagarin no kasdiay nga agsao ti asawak. Isun sa met a dikay maad-addaan iti anak. Ta kanayon met ti panagbartek ni Lenny. Wen ngarud, no kasdiay a day off na, kanayon met a rummuar. Manmanon ti panagbandingmi, nanang. Ta ad-adu ti orasna kadagiti gagayyemna ngem siak nga asawana. Ala, uray kasdiay ti ar-aramiden diay asawam, ipakitam latta ti kinapudnom kenkuana. Pakitaam latta iti nasayaat. Ta ania ngay, saanka met ngarud a nakalpas iti panagadalmo a kas kenkuana. Aggagetka latta nga agmula-mula. Ania ngay ngarud, anakko? Addanto latta met panagsuertem a. Ni, sugalan met idtoy ayantayo, Diana. Wen, ta ditoy a bimmaknang diay maysa a gayyemta. Di met kayatmo ti bumaknang? Sigurado ngata nga bumaknangta idtoy. Ket padasenta latta a. Isuronata kano ti gayyemta. Ket adda ngarud kuartam ita? Adda tay inted ni lakayko a pakitiendak ken igatangko iti washing machine mi. Ngem usarek pay laeng, ta bareng agtriple. Sige ngarud. Ay, asitganta diay gayyemta ta saludsodenta man no ania ti aramidenta. Lenny, nangabaktayo. Naimbag la ketdin ta nalaing diay gayyemta a nangipangabak iti kuartata. Wen ngarud, alla! Kasla haanko nga patien nga immadu diay kuarta. Uray siak met a. Ay na, saan la a maysa a washing machine ti magatang ti kuartak itan. Urnongam ketdi ti kuartam ta pagtayatayo manen no next. Sige. Ay na, mayat gayam. Kunada nga awan bumaknang iti kastoy. Ngem depende gayam dayta iti tao. No agsusuerteka, bumaknangka. Ngem no agmamalaska, uray an-anuem ti agtaya, maabakkanto latta. Datoy, tip mo datoy, Ramon. Tapno haanka nga kasla pimpiman nga awan ti makukuartana. Nagsueldoka kadi manen, Lenny? Haan. Ngem napangabakak data. Nagtriple ketdin diay kuartak. Ania? Nasumokmon ti kasta? Ket maan-ano koma, ket kuartak met ti pagtaytayak. Malaksid a no kuartam, ta isu agreklamoka. Ngem kuartak met. Alaem ketdi datoyen, ta baka ibabawik. Tip mo data. Tapno nagagetka latta nga agluto iti naimas nga masida. Kitaem a, Lenny. Narigat ti maadik iti kasta. Saan nga iti agnanayon ket mangabakka. Kaduanna latta ti pannakaabakmo. Depende met, a. Inka ketdi aggaon no nakalutokan. Ay, mala. Mabiit laeng ngarud. Ania't pinalengkem a sidaenyo ngay, Lenny? Haan nga siak ti agpalpalengke, Diana. Ni lakayko. Manipud iti panagpalengke, panagluto ken panag-inaw, isuna amin. Aya, nay, imbag man. A ket anusanna, a, ta dayta siguro ti kaibatoganna. Alangan nga siak pay laeng ti mangtrabaho iti data, ket siak la ngaruden ti agtrabtrabaho. Apay, awan trabahona aya? Idiay talon, a. Ngem mano met laeng ti kitana idiay ngay? Adda met a bassit nga kuartana no makalako iti mulana. Ay, naimbagka pay. Saanka a maparigat iti trabaho iti uneg ti balay. No siak, ha? Bagik amin a trabaho. Agluto, agdalus, aglaba, agkupin, aginnaw, ken dadduma pay. Hay, nalipatak pay ketdin, saan ti aglaba ken agluto. Ta manipud nakiasawaak ken ni Ramon, ket hanakon nga aglutluto ken aglablaba. Ay, ket nasingpet ni lakaymo a no kasta, Lenny. Ket kapilitan a nga kasta ta dayta laeng met ti ar-aramidenna. Diana, kasano datoyen ngay? Ay, nakautangakon iti dakkel ngem hanak met la makasubsubboten. Uray siak ngarud. Ay, inung-ungtannak pay ni lakayko, ta naammoanna ti panagsugsugalko. Sapay awan makukuartakon nga taltalaga. Nautangak aminen nga kaubraak. Sapay kunak nga umutangak kaniam. Ania't ipautangko ngay? Ket agpadata met nga awan makukuartana. Ay, namnaminsan laeng met ngamin nga nangabakta. Wen ngarud, ad-adu met ti abakta ngem pangabakta. Ay, kasano ngata datoyen ngay? Adda ammom nga pagutangan? Adda met, ni Tata Sebio, nabayagen nga agpapautang daydiay. Ay, kasta aya? Wi, diak ammo a. Ay, diak met ngamin umut-utang idi. Ta adda laeng nga maibusanak iti kuarta. Inkanto umutang kenkuana. Uray mano, kabaelanna nga ipautang daydiay. Sige man ngarud, mapanakto man, Diana. Tata Sebio, di ba agpapautangka? Wen, apay, umutangka? Ay, wen koma ngarud, Tata. Kailangak ngamin ti kuarta. Mano ti utangem? Uray 20,000 no adda. Sige, ngem sakbay nga umutangka, masapul a maammoam dagiti patakarak nga agpautang. Wen, Tata, ammok datan, ta imbaga diay gayyemko kaniak. Ikkandak ketdin ta ne, agdardarasak. Ramon, ayanna diay ginatangko idi nga sapatosmo? Diay ngay regalok idi nag-birthday-ka. Adda idiay aparador, nakadulin. Apay aya? Hanmo nga inus-usar daydiay? Saan a, ta awan met pangusarak. Masayanganak met a marugitan laeng. Usarekto a no adda pagpasiaranta. Ay, usto ngarud no hanmo pay nga inus-usar. Ha? Apay aya? Ilakok pay laeng. Ania? Apay ngay? Nashortak ngarud iti kuarta. Ket ni kasapulak unay. Nangina daydiay nga sapatos ket. Apay, naibus ti kuartam gapu iti bisiom? Di uray man maibus amin nga kuartak ta kuartak met. Hanko met nga dawdawaten kaniam. Pagbambannogak met ti ibisbisiok, Ramon. Ay, aglakoka payen iti kagawaan gapu iti bisiom. Ken naammoak ti kinaadut utangmo. Pudno aya? Wen, agpayso. Apay, bayadam aya? Adda aya pagbayadmo? Inka ngarud bayadanen no adda pagbayadmo. Kasla met kano nga adda kuartana nga pagbayadna met. Pangngaasim koma. Idiamon ti panagsugsugal ken panagbarbartekmo. Nagsingpetak nga asawam. Addaak la ditoy balay. Ngem sika, sursurem amin a pagsusugalan ken pagiinuman. Ket talaga nga kasta, a? Anusanak a no talaga nga labnak. Ngem no naumakan kaniak ket sinaannak, ayos laeng. Awan met mapukaw kaniak. Kabaelak met nga biagen ti bagbagik. Sika a ti delikado, ta no sinaannak ket awanen ti mangpakan kaniam, Ramon. Ha? Paid-akon a, Tata Sebio. Awan utangkon a. Ay, agyamanak. Kunak la no dikan makabayad, Diana. Inturturedko ti nagdawat iti asawak, nga uray sinersermonannak manen, ken pasaraylayatannak payen, ngem urayen a, ti napateg, makabayadakon. Diay gayyemmo ngay, ni Lene, di met agpakita ditoyen. Nabayagen ti utangna. Kaano ngay nga agbayad daydiay? Diak ammo a, Tata. Padak met a mangurkuranges daydiay. Mais-estresan. Problemana ngamin no sadino ti pangalaanna iti pagbayadna. Ta pati dagidiay katrabahuanna, nautanganna ida amin. Ania? Ibagam man ta umay ditoy balay, Diana. Uray koma no makisarita, ngem saan met. Sige, ibagakto kenkuana, Tata. Ramon, apay no ag-abroad ka laengen? Ania? Apay ngay a pagabroadennak? Kasanon ngay dagiti mulak? Sa pay dandani agbunga dagidiayen. Baybay-amon dagidiay. Bassit met laeng ti maal-alam idiay. Maymayat no agabroadka ta umutangta iti pag-abroadmo. Ania? Maymayat idiay abroad, dakdakkel ti sueldo. Ibagam idiay asawa ti kabsatmo ta tulongannaka. Ibagbaganan sa idi nga agkailanganda iti trabahador iti ayanna, di ba? Wen, ngem diak ammo no nakaaladan. Ay, maikawak sa baket. Maikawak a mayadayo kenka. Ay, baybay-amon data kawa-kawa. Kasano nga umasenso ti biagta no kastaka? Ay, problemak ngamin dagidiay nag-adu nga utangko. Isu nga makitinulongka man met. Uray tatta laeng, agabroadka. Kasaritamto ngarud diay bayawmo a, anakko. Agpatulongka kenkuana. Wen man, nanang. Agabroadak man nga agpayso. Habang napigsaak pay. Ket wen a, adda kenka dayta, anakko. Total, awan met lat anakyo ken ni baketmo. Ken tapno makaurnongka met iti kuartam. Ta nay, dikan sa pay makaig-iggem iti kuarta, anakko. Saan a talaga a, nanang. Ta awan met ngarud natalged a trabaho. Ay, maas-asianak ngarud kenka. Nangruna no kasdiay a pagsasawannaka ni Lenny. Siak ti ad-adda a masaksakitan no tagtagibassitennaka diay asawam. Ala, baybay-anyon dayta. Ta no siak, nairuamakon, nanang. Ket kumusta ngay ti panangilakadmo iti papelesmo, Ramon? Good news, Lenny. Umadanin ti flight ko. Ay, wow! Mayat ngarud a no kasta. Ay, tapno ammom, permi nga maisi-estresak nga agpampanunot, ta agsasallupang dagidiay mangsingsingir kaniak iti utangko. Bay-am, ta no makaabroadak ket makasueldoakon, paw-itankanto iti pagbayadmo iti utangmo. Wen man, ta itungpak man kadagidiay nagkakersang nga rupada ti kuarta nga pagbayadko kaniada. Basta sardengamon ti panagbisbisiom a. Wen, promise, Ramon. Ikarik nga perpermi data. Sana all, di abroad ti asawana. Hanak man nga apapalan ta adda met trabaho ni lakaymo. Apagpullat met la no dadduma ti sueldona. Awan met maiggamak no kua. Ket pag-abroadem metten a. Kitaennak. Naminsan laeng nga imbagak nga agabroad ni Ramon ket nagtungpal nga dagus. Ket tatta, addan idiay abroad. Ket nagpaw-iten iti kuartam? Inton no agsueldo a. Inton katapusan kano nga agpaw-it. Hello, Ramon. Thank you idiay impaw-itmo, ania. Nakabayadka met siguron iti utangmo. Ta namin-ano met a nagpaw-itak iti kuarta kenka. Ay, wen, ngem agpaw-itka latta a ta ne, agpa-check up-ak pay. Adda ngamin nagtubo nga bukol idtoy bakrangko, ket baka ketdi no kanser. Ania? Ne, agpa-check up ka a. Wen, no agpaw-itkanto manen, Ramon. Ket nakabayadkan iti utangmo? Haan pay, Diana. Pinaunaak laeng isuda iti sagabassit. Pagtayak ketdi ti kuartak. Mapanta manen tatta. Ay, awan met kuartakon, Lenny. Siak ti bahala. Itayaanka, Diana. Ha? Siguradoka? Wen! Basta mapanta nia, tapno adda kaduak. Hello, Nanang. Kumustakayon? Nasayaat latta a, anakko. Naimbag man ta nakaawagka. Wen, ta adda man kayatko a penken kadakayo, Nanang. Adda ngamin nag-chat kaniak, ket ibagbagana ti ar-aramiden ti asawak dita. Pudno aya a makisugsugal ken agbarbartek pay laeng? Ay, diak koma kayat ti agsao, ta diak kayat ti makabasol. Ngem ta ngay naammoamon. Wen, pudno, anakko. Saan sa payen nga agaw-awid idiay balayyo no dadduma. Ania? Oh, talagan sa met nga awan panagbaliw ni Lenen. Anian? Mapanna la pagbisbisio ti pagrigrigatak a kuarta ditoy. Apay ngay a kasdiay, Nanang? Nanang, aglinnawagtayo man. Apay, Leni? Hanak metten nga pinapaw-itan ni Ramon nga anakyo iti kuarta. Dinadaeldak sa met kanianan. Ket dakayon ti pawpaw-itanna iti kuarta. Ha? Ne, saan met, balasangko. Ay, ibagayo ti agpayso. Dakayo ti pawpaw-itanna iti kuarta ania. Haanko payen nga makontak. In-block-nak mettenen. Awanen ti pangkontakak kanianan. Ay, awan ammok dita, balasangko. Dika koma agpabasol lattan. Ken adu ti makakitkita kenka iti ar-aramidem, ti panagbisbisiom. Dayta koma ti panunotem, Leni. Pautangannak man, Diana. Uray igatangko laeng iti 2 kilo nga bagas. Ha? Alla! Apay a kasta ti itsuram? Kasla binaybay-am metten ti bagim. Maisistresak ngamin. Naikkatak payen iti trabahok. Isu nga kasla mabagtitak ketdi. Alla, sapay awan kuartak. Ngem mabalinka nga ikkan iti bagas. Ammom met a diak makaig-iggem iti cash. Ay, thank you ngarud a, Diana. Ay, awanen. Haanakon nga pinawpaw-itan diay asawak. Ken nabayagen nga in-block-nak. Ania? Apay ngay? Haanko nga ammo a. Adda siguro nangdadael kaniak a. Mariribukanak nga perpermi. Kasla mabagtitak nga agpampanunot. Nag-adu ti utangko. Ay sus, dimo baybay-an ti bagim a. Dimo itulok a mabagtitka. Ay, mabiit laeng, ta innak mangala iti bagas. Ha? Ramon? Ay na, simmangpetka met gayam, anakko. Wen, nanang, diak imbagbaga ti isasangpetmi. Ta diak kayat a maammuan ni Leni. Naimbag nga orasyo, nana. Ha? Kasta met kenka, balasangko. Adda met kaduam a masikog a simmangpet, anakko. Ay, wen, nanang. Isu ni Angel, nobiak. Namaammok idiay abroad. Ania? Ala, ala, sumrekkayo man pay. Ay na, diak la impagarup. Adda met gayamen sabali a nobiam. Wen a, nanang. Ket tulagentayo koman ti kallaysami ken Angel. Ay, ket adda kadakayo dayta a, anakko. Apay ngay nga kasta, Ramon? Basta insukatnak met lattan nga awan gapgapuna. Adu ti rason wenno makagapu, Leni. Isu a bimmao ti panagayatko kenka gapu iti ugalim. Isu a pasensiakan. Ania ti nagbasolak kaniam, aya? Nabayagen nga inim-impenko ti sakit ti barukongko gapu kadagiti agkakasakit a panagsasaom kaniak idi. Ti panangtagtagibassitmo kaniak, diak la impadpadlaw. Apay ngay nga kasta? Siak ti asawam, siak ti ikasarmo. Promise, agbalbaliwakon. Haanakon nga agbisio. Ladingitek, Leni. Ngem no kaano nga imblock-ka iti social media, daydiay metten ti panangisinak kenka. Isu a pasensiaka koman. Awatenta koma a saan a data ti naikari para iti tunggal maysa, Leni. Nagkas-ang, nagsaem, ken nakaladladingit ti nagbalin a gasatko, ta inkulasaynak metten ti lalaki nga impagarupko a mangay-ayat unay kaniak. Nagkasar ngarud da Ramon ken ti nangisukatanna kaniak. Gapu ta awan metten trabahok, nagawidak idiay lugarmi ta kaslaak mabagtit nga agmaymaysa idiay balaymi. Isu nga inlakomin ti balaymi idi ken ni Ramon, ket nagbingayanmi ti naglakuanmi. Ket ita aglaklakoak lattan iti merienda ditoy highway iti probinsiami. Adda metten nobiok ita ngem medio lumakayen, ken saanko unay nga ay-ayaten. Isu nga alanganenak no makiasawaak kenkuana, ta agkakanat met ti sakitna. Isu a pampanunotek met la ti makisina kenkuana. Ala kastan, ti gayyemmo, Leni. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo, Manang Bianang! Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Thank you manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa.